Alih tu. Cut, cut. Kan. Tu tampek pamandian baru nak. Rancak ke ni lah. Oi. Nah, dia surang ni, si kawan tu. Eh, bangang urang lah. Bosan main HP tadi siko. Kan. Bang, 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 bang. Tadi tampek pamandian baru, Bang. Rancak itu situ ah, sajuak den ah. Kawan ni lah. Ah, yang panik, aman tu. Capek lah. Jauah ah? Ndak, dakek ko sikit ko ah. Dakek lah, lah. Oke lah. Lah, lah, lah. Ndak jauah kan? Ndak eh. Dah. Kami talalu dah. Bajago siko. Kalau masuak wisata kami ko, dah. Dah harus mambayia karcis. Oh, karcis bayia. Iyo. Wisata baru mambayia? Iyo dah. Yo, kami lah bisuak untuak manggadang wisata ko. Oh, ah, karcis dah. Karcis no murah nyo, dah. Dah tingga magiah pitih. Ah, cabuik se koko duo, duo. Udah baduo kan? Iyo. Cabuik se duo. Ah, masuak lah udah. Biko aja pitih pulang deh. Pitih. Ambiak, ambiak dulu. Kalau iko kamari agiah. Oh, iko ko daun ko udah simpan. Kalau daun ko ilang, udah ndak buliah kalua doh. Tu dah lalok di aia. Ya, jadi, jadi dah. Biko udah basobok tu lai rekan, rekan wak di dalam tu. Ah, rekan tu bisa mamandu udah. Jadi, jadi. Elok. Makasih banyak dah. Udah, ya. Iya dah. Yo, ah, dia. Manga ko? Kami ka wisata siko, Bang, Bang pamandu siko, Bang. Yo, yo. Ah, ka ma? Tunjuakan kami siko, Bang. Yo, mari ya. Ah, di siko. Iko ampek tu, Mak. Yo, iko wisatanyo. Caliak jang mintak bintang, apak jang. Segitigo kalau main mah bintang. Tak tigo, Pak, dang. Petak segitigo ko. Untuak bintang jatuah nampak dang. Muko bintang kalau di ateh. Ah, kalau lah jatuah, jatuah model ko bantuak. Aianyo dari ma sumber dah? Aia, aia dari ampek nagari ko, Balumbuan. Balumbuan ya. Iyo, iyo. Tu tampek lain nge stres tu. Hah? Banyak lah tampek lain, caliak, caliak. Iyo, seluncur. Banyak urang ko dia nak. Baru buka tu, yo. Lumayan. Lumayan banyak. Ko awek karate, api-api. Karah nampak dah. Karah, karate. Namonyo, aduh. Wisata Canda Taman Bundo Kanduang. Bundo Kanduang. Ko, ah, tiap pagi rami yang ko rami? Rami, anak-anak kito. Tampek lain situ ado? Ado, tampek baru mambangun. Baru mambangun, ya. Oh, ka buek apo, Bang? Ah, tanyoan komandornyo langsuang. Oh, ka buek ko, Bang. Nah, buek kolam renang. Di tampek itu. Tampek hati itu. Bara tingkek? Bara tingkek, aduh. Nanyo, ah. Nanyo. Kok esok lo mandi. Buek apo, Bang? Buek kolam renang, sakuat-sakuat, sampai ka ateh tu. Terus banyak eh, buek batingkek lah, Bang. Yo, dia malompek ka ateh, ah, terjun bawah lah. Pakai parasut. Dapek mak lah ka sinan lah. Ayo ah. Ko mode taman kosong nah, ah, bisa. Ah, iko kebun binatang, kebun binatang, ayam, anjiang, kuciang, mancik. Hewan langka aja. Iyo. Oh. Harimau lai siko surang. Harimau lai tu anak eh. Nak mancik di siko, Bang? Nak mancik cari lah, kato ado anak mancik, ayam, kuciang. Iyolah dah, kami pulang lah. Ma pitihnyo, bayia, bayia. Hah? Bayia. Di muko lah sa bayia. Kurangnyo lah pulang. Di muko bayia. Pulang. Dompet tingga lah. Eh, pitih. Pakai pitih je lah. Aduh. Aduh, Bang. Tak ado pitih, baa kok bajak bang tadi, bang tadi surang duduak di lua. Ma ado pitih tu. Ba, bisuak bayia bisa, Bang? Pulang lagi. Hah? Paso kalian takuruang siko. Manga kami siko takuruang? Gantinyo kalian harus karajo. Dari tadi tu? Iyo. Iyo, karajo situ, Pak? Iyo, karajo situ. Urang situ patang ko ndak ado lo bayia doh. Pai kalian situ. Karajo, karajo. Bagi teman-teman yang tinggal di sekitar Batu Kambing, jika ingin mandi di sini boleh, tapi masih untuk anak-anak. Yang untuk yang dewasanya masih dibangun di belakang. Jadi lokasinya di Kampung Parit, Batu Kambing. Take back those words.